Kan rel tuah hna lai. Psalm number 90 a hme pahra in 12 tiang. Ce mah ka zawn ah khan pahranak le 12nak te kha biapi tein tuzan caan ah chim ka duhmi a si. Kan chan cu kum 70 a si ko. Kan thazaang a ṭhawn deuh si le kum 80 a si. Cu hmanh ah cun retheihnak le harsatnak lawng te kan un. Kan nunnak cu a dih zau ko. Zeitluk in dah kan chan hi a tawi, zeitluk in dah kan nunnak hi a tawi ti kha kan hngalhter law cuticun kan fim deuh lai. Cathiang Bawipa na thluachuahnak a pek ciami kan rel ṭhan tikah kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kha tuzan caan ah Cathiang fiang te kan hmuhmi cu minung kan chan i kum 70 kum 80 ti khan nan rel lengmang Bible Cathiang ah tuzan zong nan rel ṭhan. Cu hmanh ahcun retheihnak le zawtnak le fahnak le harsatnak lawng te a si. Cun kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi? Cu 70 80 60 kan timi cu zeitluk in dah a tawi ti kha hong kan hngalhter law cuticun kan fim deuh lai ti. Hi fimnak hi vawlei lei in cathiamnak, vawlei lei in rengsannak, vawlei lei in cawnnak le fimnak le thiamnak si lo. Thlarau lei in zeitik ah dah ka thih lai, khoika hmun ah dah ka thih lai, zeitik ah dah ka nunnak a dongh lai ti kan hngalh lo caah atu ah hin thi ning law, thaizing ah hin thi ning law, Tu caan ah hin thi ning law kan nunnak hi khamh a si la maw si lo ti kha Pathian hmai ah fimhring te khua kan sak dingmi kha a kan duhpiakmi a si. Peter cakuat chung zeitindah ti kan ralpa Satan cu chiandeih bantukin mi kha seh dingah a kan bawh zungzal ko caah zeiti fimhrin tein vum uh ti. Cucun nifate kan nunnak ah hin minung cu Pathian thawchem tlu kan si caah I chuih in tluknak ah thi khomi kan si. Zan ai hngilhnak in a tho kho ti loin thi thai khomi kan si. Cucaah cun fimhrin tein um peng dingmi cu kan ral Satan nih cun hrawh awkah khan a kan zuam pengmi a si. Zungzal nunnak kan co khawh lo nak hnga ding ca Khrih thawngṭha biatak kan theih khawh lo nak ding ca a phunphun in a kan hlen i a rawl a ṭami chiandeih bantuk khan a kan bawh peng i seh ding khan a kan timh peng. Cucaah cun nan nunnak a fimhrim tein va um tuah ti. Cucaah cun zeitik ah dah zeitluk in dah ka chan hi a tawi i zei bantuk minung dah ka si ti kha na thinlung in na dirhmun in zeitluk in dah na nunnak kong ah hin ralrinnak na neih khawh nak kha ding ca khan fimnak ding ah hin cucu kan hngalhter law a ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun zeitik ah na thi lai, zei bantuk zawtnak na thi lai, khoika hmun ah dah na thi lai ti kha hngalhter a kan duh lo. Zeiruangah minung thinlung cu a zar tukmi a hrokhrawl tukmi a si. Zeiti cancer zawtnak man dam khawh ti lomi cancer zawtnak bantuk a si ti. Cucaah cun nangmah keimah hi thaizing ah na thi lai, kiptu ah na thi lai, salomaw hmaizar ah na thi lai tiah kan hngalhter sehlaw Pathian nih tahchunhnak ah thaizing ah hin kan chiat men pa hi a thi lai tiah Pathian nih hngalhter sehlaw tuzan nain ngaihchiatnak ṭhutpinak hong loin ei nau inn khat ah kan au hnga le sampio na sacek na chung hnga le thla hong ka campiu a ti la le thaizing ka thi cang lai ca tuzan ca khuami vialte thla ka campiu a kan ti la le salo ma a thi lai te na kan a sual hna a ngai chih la le a thi lai te na kan Pathian na ka van ham la le nihin bantuk na ka rawl na ka rak ul la le khamhnak na co sual men ko la cho mah hlan vialte zu ding sa ei hrokhrawl vai van phaka zu din bak a vak vai mi na ka thaizing thi ding kan si cang ti phun nan tiah rawl thlacam hna te ko an um ko lai cu mah ca cun Pathian nih a duh lo fimhring tein um law zeitluk dah na nunnak a tawi ti tu kha hngal ko ti kha a kan cawnpiak mi a si. Ei tu zan caan ah pakhatnak ah zei ruangah dah kan nunnak cu a loh kha kan chan cu a tawi kum 70 lawng a si zei karlak lo ti an lo ko ti si lo ma zei ruang dah kan nunnak cu zei ruang dah minung nunnak cu a loh i a dih colh a si lo cun khat lei kam zei ruang dah kan chan cu a tawi cucu biahalnak tuah hau. A ruang cu zeidah a si? Sual man thihnak a si ruang a si ee ti. Rom a ngan paruk a hme 23 chungah zeitindah ti kha mi vialte cu an sual dih ko cang caah Pathian sunparnak kha an bau dih ko cang a ti. Cucaah sual man cu thihnak a si ee a ti. Cu sual man thihnak cu khuazei in dah a rat kan ti si ahcun sual kan timi cu nawlngeih lonak kha a si i Pathian biakam letnak kha a si ee tiah a ti. Asinain Rom a ngan panga a hme hlei thum hlei li le kan rel ṭhan si ahcun zeitindah ti? Nawlbia a rak um hlanpi khan sualnak cu vawlei ah a rak um diam cang ko ee a ti. Cun a tangah van timi cu sualnak kan timi cu nawlbia um lonak hmun ahcun sual kha hngalh khawh a si lo i nawlbia kan timi cu sualnak a langhtertu kha a si a ti. Cati si ahcun Cu sual kan timi cu nawlbuar kha a si a ti hoi ṭung. Sual nawlbia a rak um hlan ah khan sualnak cu vawlei a rak um cang hoi ṭung a ti. Cucu Bible aa kalhmi a lo ngaingai. Te sual kan timi cu nawlbuar kha a si a ti. Sihmanhsehlaw Rom nih cun. Nawlbia kha a rak um hlanpi in vawlei ah khan sualnak cu a rak um ko natein nawlbia kha um lo caah khan kha sual kha sual a rak ruah kha si lo ee a ti. Sinatein cu sual kong cu Baibal ṭhiamṭhiam nih a hrilhfiahmi cu Johan cakuat a ngan pakhat Johan cakuat pakhatnak a ngan pathum a hme pariatnak khan a hmasat bik ah sualnak cu Satan nih van ah a rak thawk ee a ti. Cucaah vawlei ah khan nawlbia a rak um hlan ah khan van ah sual cu a rak um cang. Cu sual ruangah cun Pathian nih vawlei ah Lucifer cu thlak a si i Lucifer kha Satan tiah auh a si i cu te Satan nih cun Pathian kha a doh khawh ti lo ruangah amah a mi Evi le Adam kha a doh hna i cu Evi le Adam cu a tukforh hna tikah sual ah an tluknak ruangah khan Cu nih cun nawl kha Pathian nawlbia kha kan buar. Zei nawlbia dah rak pek hna? Ei hlah timi thingthei ei hlah timi nawlbia kha rak pek hna Pathian nih. Asinatein kha nawl kha an buar caah sual kha vawlei a luhnak si a ti. Hi ka zawn ah Bible nih a kan cawnpiakmi cu sual cu zeidah ai thok kan ti si ahcun chunglei in ai thokmi a si i uahnak te hna i zumhnak te hna ai thokmi a si a ti. Hakkauhnak duhfahnak in a chuakmi a si. Mah le mah cawisan duhnak in ai thokmi si ti kha Ezekiel 28 chungah kan cawnpiak, Isaiah 14 chungah kan cawnpiak, phungthluk bia a ngan 18 zong a ti. Satan kha Pathian nih a ṭam tuk i a dawt tuk i amah changtu a ser nain Pathian nih amah changtu a sermi le a thilthuam vialte sui ngun lungvar vialte kha ai lungtlin lo i ka ṭhutdan na cungah ka cawi lai, Pathian cungah ka va ṭhu lai, a sang bik van ah ka va kai lai a ti i amah lam ah ai cawisannak le duhfah hakkauhnak ruang khan cu sual cu Lucifer chungah a luh tikah cu sual cu Lucifer nih a tuah i amah cu vawlei a thlak a si tikah Satan kha a si. Pathian a doh khawh lo caah khan Pathian nih amah muisam keng in a sermi, Pathian nih amah he tlongleng ṭi dingin le amah he zungzal um ṭi dingah a sermi minung kha Satan cun a van tukforh i Cu sual cun misual kha a hrin hna i cu misual nih cun sualnak kha an tuah cang ee a ti. Kha ṭha te ngai u law. Cu sual nih cun misual kha a hrin i cu misual paohpaoh nih cun sualnak kha an tuah cang. Thlaici nih a kung a kheuh i cu thlaici a kung a hung ṭhan tikah a thei a tlai bantukin Adam chungin a chuakmi minung paohpaoh kha Adam chungin hrinmi minung paohpaoh cu an dihlak in misual an si i sualnak lawngte kha an tuah cang ko ee a ti. Cucaah mipa pakhat thawngin Rom a ngan panga 12 chungah mipa pakhat thawngin sualnak cu vawlei chungah na lut i cu sual nih cun mi vialte cu a ciah dih cang hna caah cu sualnak nih cun zeiti thihnak kha a ratpi ee a ti. Cucaah mi vialte cu an sual dih cio ko cang caah Pathian sunparnak an bau dih cang. Cucaah sual man cu thihnak a si ee a ti. Hika zawn ah minung nih an baumi cu zeidah a si? Pathian sunparnak kha an bau dih cang. Sunparnak timi cu zeidah a si? Thianhhlimhnak a si. Dinfelnak a si. A thiangmi sinak, a dingmi sinak a si. Sihmanhsehlaw sual ah an tluk dih cang caah Adam in hrinmi minung paohpaoh nih cun cu sunparnak kan timi le thianhhlimhnak kan timi le dinfelnak kan timi vialte cu a thlau dih cang caah a minung sinak hrimhrim khan misual a si cang ee a ti. Cucaah zei bantuk thil ṭha kan tuah zongah, zeitluk in thla kan cam zongah, zeitluk kan na pumh zongah, chairman kan ṭuan zong, secretary kan ṭuan zongah, pastor kan ṭuan zongah, evangelist kan ṭuan zongah, cu sinak sual cu zeitik hmanh ah tlau kho ti lo. Zei he dah ai lawh kan ti si ahcun, hai mu kan cin si ahcun hai a kheu lai, hai a tlai ko lai. Cucaah nangmah le keimah kha sual cin a kheu cangmi kan si caah atu hin kei cu ka sual bal lo, zu zong ka ding bal lo, li zong ka chim bal lo, kai pum peng, hla ka sa peng, solo ka sa peng, ka met tein Sunday school zong ka kai le atu tiang khua upa zong ka ṭuan le mino upa zong ka ṭuan le tal hlah. Kha nih khan vancung kainak pakhat hmanh an kaiter kho lai lo. Sual man thihnak hi mi zeihmanh kan luat kho lo. Sual man a thi ding lawng te kan si. Keimah hi ka nu hrinnak bang in sualmi ka si ti kha nan nan hngalh ding a si. Cucu David zong nih zeitin a ti? Ka nu pawchung misual ka si. Kei cu sual ciam pawimi ka rak si ruang khan sual in hrinmi fa ka si ko ee a ti. Cu ruang cun sualnak ka tuahmi hi ka tuah ruang khan misual ka si lo i ka tuahnak nih misual a ka canter lo ee. Keimah cu ka nu pawchung misual ka rak si ruangah ka rak chuah hlan in misual ka rak si ruangah keimah cu sual in hrinmi ka si ruang khan cu minung misual Adam in hrinmi nih cun sualnak kha a tuah lengmang ko ee a ti. A pahnihnak ah ban timi zei dah si? An thinlung cu atu nai ka relmi ah khan dam khawh ti lomi cancer zawtnak bantuk a si ee. Pakhat le pakhat zeiti i awhnak, i nekneihnak, i hnahchuahnak, i soiselnak, i dohnak, i ralnak thinlung lawng te khan nei dih ti. Cu ruang cun Genesis a ngan paruk a hme panga na khan Pathian nih minung hi ka zoh lengmang te hna ka hrawh dih hna lai ti. An thinlung ah pakhat le pakhat nekneih hnahchuahnak le entaunak lawng te an rian cang ti. Cucaah cun hi minung hna hi zungzal nung ding cu ka sian ti hna lo. Kum za le kum 20 lawng an nung lai. A dang paohpaoh cu ka hrawh dih cang hna lai tiah a rak tinak kha si. Cucu minung kan thinlung hi lung bantukin a hakmi, a zer tukmi thinlung kha an nei cang ee a ti. A pathumnak ah zeiti? Cu minung sinak hrimhrim hi sual a si cangmi, a thinlung ah zartiatnak le hrokhrolnak le firnak le tleinak le midoh le nek nih hakkauhnak lawng tein a khatmi minung nih cun a tuahmi paoh kha sualnak a si ti. Isaiah pakhat 12 chungah nan luthluk in nan ka thlek tiang damnak pakhat hmanh um lo ti. Nan pumpuluk in hmarung in nan khat dih nan zaw dih ti. Aho nih dah tur len an ti hna? Aho nih dah cawl len an ti hna? Aho nih dah pumhnak khan au la nan kut thlir law i hlok len ti an ti hna. Nan tuahmi vialte kha ka fih tuk a ti. Puan chatleknak hmanh ka fih deuh ti. Nan raithawinak le nan pumhnak le nan thlacamnak vialte hna kha ka fih tukmi si ti. Zeiruangah Khrih thlarau neih lo ahcun cu taksa sinak minung kan rak sinak in Pathian kan thangṭhatnak le kan nunnak hi Bawipa hmai zeihmanh santlai lo rak si. Kha tuah lo tein kan um zongah zeitin kan ṭhut kan dir zongah Nawlbia pahra chungah khan Exodus a ngan pakul chung kan hmuh salo maw? Pathian dang nan bia lai lo a ti. Hak nan hak kau lai lo a ti. Nek nei hna chuahnak nan nei lai lo a ti. Hak ko cu Pathian dang biak a si ti hoi. Minung hak ko lomi kan um lo salo maw? Duhfak lomi kan um lo salo maw? Aho hmanh thinlung a zar lomi kan um lo. U le nau a daw lomi cu lainawng nan si ti. U le nau kha a daw lomi cu lainawng nan si. Mit hmuhnak he anih nungak he anih nu khi aa dawh tak si. Ah, nih pa khi pumrua ṭha tak si tiah mi conak man in kha thinlung nan nei ah khan sual nan si cang a ti. Cucaah cun minung hi Pathian hmai a thiang khomi pakhat hmanh kan um ti lo. Cucaah sual man leiba cu ahohmanh nih a luat kho dingmi kan si lo i cu sual man leiba cu deh a si thihnak cu a si. Cu thihnak kan timi cu a hrinmi cu sual nih a hrinmi thihnak cu phun thum in Bible nih a langhter i A pakhatnak bik thihnak hi thlarau lei thihnak a si. Mi tampi nih lungthawhnak, thinlung thawhnak, hliphhlauhnak, feeling emotion hi hrin ṭhan ah nan kan ruah tawn. Lungthlen hi pianthar ah kan ruah. Cucaah lungthlen timi le pianthar timi te hna van le vale aa hlatmi a si. Kan Khrihfabu ah kan sang ah kan khua crusade hong tuah le si maw? Single dawh ṭha ṭha nong la an sa le zarhkhat chung zan zan chia te prayer worship na kan hruai le kan kut kan na beng le kan lam le kan na hlok hna le kan lungtho tuk ko lo ma kha lungtho kha rin ṭhan ah a ruat mi tampi kan um. Cu ruang ah zarhkhat hmanh a kan daih lo nak a si. An kal la dih bak ve kha lungthlen kha. Mi tampi Muslim zong an thleng ve ko. Kuak a zu lengmang mi nih a ka kuak zuk man a fak tuk cang le kuak man a sang tuk cang le kuak ka zu ti la lo tiah na thlen ko. Zu ding lengmang mi zong nih a ka zu ka din lengmang le ka paw fak cang le ka ding ti la lo tiah an thlen ko. Pianthar se maw se ne mam hlah. Zu aa phiat mi le kuak aa phiat mi le ka bantuk crusade camping a lung a tho mi a lam mi a tlu a tho ṭha mi te bantuk pawl nak ah pianthar nan ruah hna le kha pawl nun nan zoh hna ruang khan dakaw nan mah zong nan hrin ṭhan khawh lo nak si cu. Sihmanhsehlaw Baibal nih khakha ti kha pawl kha ka fih tuk a ti, ka luak nan chuak a ti. Zei ruangah sual man leiba thi dingmi ka si, keimah cu misual ka si, ka thinlung zong a sual in khatmi ka si, ka sinak hrimhrim misual ka si, ka tuahmi paoh hi Bawipa nih a cohlang lo timi sual misual ka si timi naa cohlan lo lo poah ahcun nangmah ṭhatnak nangmah tuahmi kha naa zoh peng lai i na upa sinak na hla zei kan ti la tu chan cun ding prayer worship hruaitu na sinak, Sunday school siamah na sinak, mino chairman na sinak, khua chairman na sinak kha nai dirpi peng ahcun nang cu zeitik hmanh ah Pathian nih nan na tong kho lai lo. Cucu Bible nih a kan cawnpiak mi a si. Cu kan thinlung cu kan thlak dih a hau. Cu cu misual ka si, ka nu le ka pa nih an rak ka hrinnak misual ka si, ka tuahmi popo thil ṭha ka tuah khawhmi pakhat hmanh um lo. Ti kha na cohlan hnu lawnglawng ah khan nangmah cu Pathian nih cohlanmi na luh khawhnak ding cucu a step pakhat a si. Cucaah cun thihnak kan timi cu cu sual nih thihnak a chuahpimi cu phun thum a si. A pakhatnak cu thlarau lei thihnak a si. Taksa thihnak um hlan ah thlarau lei thihnak a rak um. Cu thlarau lei thihnak cu Pathian nih amah muisam keng in a sermi minung an si. Amah he tlongleng ṭi ding in a ser zungzalmi an si. Amah he nifate bia ruat a ṭhu dirmi an si. Sihmanhsehlaw Pathian nawl kha an buar i Pathian bia kha an ngai lo i sual ah an tluk tikah zeidah cang? Pathian he an ṭhen i an thlarau le an thi. Annih cu an taksa an thlarau le an thih caah khan Pathian he an pawlkom kho ti lo, Pathian he pehtlaih dah um khawh ti lo caah anmah cu Pathian he ai ṭhen cangmi an si caah Pathian nih zeitindah ti? Nangmah cu ka nawl na ngai lo i nangmah tein khua na sa cang lai i keimah si na um ti lai lo i Eden dum hin nangmah cu chuah na si cang lai, ṭhawl na si cang lai i Eden dum hi vancungmi nih vainam kap hnih har in an congh lai i zeitik hmanh ah na lut ti lai lo a ti. Zei ruangah thihnak chia le ṭha thleidannak thingkung kha an ei cang caah a ṭhawl hna i mah kha minung cu an zer tuk ṭung le an hrokhrol tuk ṭung le an rak lut ṭhan lai i nunnak thingkung kha an rak ei sual lai ti kha Pathian nih a phang. Nunnak thingkung kha an rak ei ṭhan sual lai ti a phan ruang khan vainam kap hnih har in vancungmi kha ka cawnghter hna ti. Mah ca cun nangmah cu hi hmun na chuak cang lai, kan ṭhawl cang, cucaah hika hun ka ram chungah cawinak cun keimah he pehtlaihnak um kho ti lai lo ti. Cu lawng hmanh si lo zeiti nangmah cu thlarau le a thimi na si cang caah na taksa zong hi zeiti leidip ah na kir ṭhan lai ti. Thlarau le thih ruangah dakaw, pianthar lo ruangah dakaw, Pathian he i ṭhen ruangah dakaw, Pathian nawlbia ngaih lo ruangah dakaw, Pathian nawl ngaih lo ruangah dakaw, taksa thihnak he chuah cu. Taksa thihnak he um hmasa mi si lo cu. Taksa thihnak he a chuak hmasa mi si lo cu. Taksa thihnak he Pathian nih dan a tatnak hna zong si lo cu. Thlarau lei in an thih cang caah a tawinak cun Pathian he an i ṭhen cang caah Pathian he pehtlaihnak um ti lo cang caah an thlarau lawng cu si loin an taksa hrimhrim zong kha leidip ah na kir ṭhan lai tiah Pathian nih chiat a sermi a si. Cucaah cu leidip ah chiat a sermi taksa cu leidip ah a kir ṭhan hlan ah khan Pathian nih a thlam in Evi le Adam cu leng a chuah hna hnu ah khan tuuphaw ei in an sualnak kha ngaihthiam i a thisen in a thetmi kha Jesuh Khrih hmelchunhnak ah a rak langhter i cucaah Johan a ngan pathum chungah Pathian nih a fapa kha a run thlah i a zummi paohpaoh cu zeitik hmanh an thi ti lai lo a ti. Cucaah hika zawn ah chimmi cu kan taksa hi leidip a kir hlan ah hin thlarau le a thimi kan si nain kan taksa leidip a kir hlan ah cu kan thlarau le thihnak cu thlarau zungzal nunnak co khawhnak dingah Pathian nih innka a kan on piakmi cu a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah ka fapa a zummi paohpaoh cu zungzal nunnak an nei lai ti. Kolosa chung zong fiang te ti. A zummi lawnglawng nih khamnak an co lai ti. Jesuh Khrih cu misual mi vialte caah vailam cungah a nunnak a pek. Vawlei misual mi vialte hna cu Adam tlukchiatnak in sual a tu cangmi vialte hna nih nunnak an hmuh ṭhan khawh nakhnga ding caah a nunnak cu a pek nain a zummi lawnglawng nih khamnak an co lai ee a ti. Cu zumh kan timi cu mu hngalh sawsawh kha si lo. Kha cu caah cun nihin ni ah nangmah le keimah thlarau lei thimi kan si. Pakhatnak, pahnihnak ah kan taksa thi ṭhan lai. Cu ah kan taksa kan nun chungah Khrih nih hrin ṭhannak kan co lo si ahcun thih hnihnak ah zungzal thihnak ah kannih cu len dingmi kan si. A donghnak bik thihnak a pathumnak cu thlarau zungzal thihnak a si. Thlarau le thi cangmi na si kha fiang tein i hngalh. Tuzan caan ah ṭha tein keimah cu thlarau le thi cangmi ka si. Pathian he sual ruang ai ṭhenmi ka si natein Khrih thawng in Pathian aa naih ṭhan khomi ka si. Cu Khrih khamhnak cu ka co khawh nakhnga ding caah ka taksa ka nun chung hrimhrim ah hin Pathian fapa sinak cu co khawh a si ti kha tuzan caan ah kan theih hau i cu kan taksa thih hlan chungah cun Zeitluk in dah cu taksa cu chiat a serh cang ca te. Taksa in leidip na kir lai timi cu zeitluk in dah a tawi kan ti si ahcun te nu hrinmi fa paohpaoh cu an chan a tawi i thladem bantuk an si pangpar bantuk an si ti. Nu hrinmi fa paohpaoh cu thladem bantuk an si pangpar bantuk an si ti. Zei ruangah leidip ah kir ṭhan ding pei Pathian a chiat a serh cang cu. Cucaah cun nu chung in a chuakmi pa paoh cu pangpar bantuk thladem bantuk men an si ko lai ti. Atu nai kan rel cang kha. Zeitluk in dah kan nun ha a tawi. Zingka hong khiaumi pangpar bantuk, zanlei uai ṭhanmi belh bantuk menmen kan si. Cu hmanh ahcun kan ngan a dam deuh hmanh ah zeiti retheihnak le thabatnak, zawtnak le fahnak lawng te khatmi kan si ti. Job a ngan hlei liam hi panganak lamang cun te an ni hna cu relpiak an si dih cang i an thla hna cu nangmah nih na hngalh dih cang hna lonh khawh ti lomi ramri kha na serpiak hna ti kha an ni hna cu nangmah nih na relpiak cang hna i an thla hna cu nangmah nih na hngalh lonh khawh ti lo ramri na serpiak cang hna ti. Pathian nih nangmah le keimah kan thi te lai nak ding ni nangmah le keimah hi vawlei in kan nunnak a liam te lai nak ding ni hi kan taksa leidip in sermi leidip a kir te lai nak ding hi na chuah hlan in Pathian nih a tlak chung a khumh dih cang. Pathian nih a rak ramri vialte a rak khiah dih cangmi si. Zeiti cu ahohmanh nih an lonh khawh lomi si ti. Ahohmanh an lonh kho lo. Salm 139 zeitin dah ti? Kan chuah hlan in khan na cauk chungah khan na rak i ṭial dih cang hna i na rak khumh dih cang hna i hram an rak thon hlan khan na cauk chungah na rak ṭial dih cang hna i vawlei ah anih a chuak te lai cuka khua anih a chuak te lai cuka ah cun anih pa a chuak te lai timi hi Pathian a rak hngalh dih cang a rak hngalh dih cang caan na chuah ni na thih lai ning di zong kha Pathian nih caan hram thok hlan in ni le thla vialte kha rak ṭial dih cang ee ti kha Salm chungah a ti. Mu cucu minung pakhat lawng si lo, lamkaltu 17 chung tin tin mi pakhat nunnak lawng si loin miphun ningpi in an sining vialte kha a hlan kan in na rak khiahpiak dih cang hna ee ati. Nangmah le keimah pumpak kan nunnak lawng si lo. Nangmah le keimah kan chungkhar nunnak lawng si lo. Lai miphun kan dihlak in Zakhan miphun an dihlak in, Kala miphun an dihlak in, Kawl miphun an dihlak in, Mirang miphun an dihlak in miphun pakhat an sinak in an chuah te lai dingmi le an um te lai dingmi ram le vawlei an nun te lai dingmi le an thih te lai dingmi kong khi Cathiang chungah hin a rak khumh dih cang hna ee a ti. Atu nai ka chimmi minung kan nunnak cu thawchem tlu menmen kan si. Chikkhat lo te a ziammi kan si ti. Salm 102 le bang nih cun zeitin a ti? Kuak khu bantuk si ti ka chim zungzal. Minung kan nunnak kuak khu bantuk a si. A tawi taktak mi si. Kuak cu kan van bak le kan van ti le minute 2 ah a lo dih cu kuak khu cu. Mah kha kha na nunnak a si. Na nunnak hi kuak khu tluk man te lawng a si. Zeitluk in dah kan nunnak hi thiamphei fuan khawh bantuk in a rang a ti. Cucu hngal loin kan dam ko rih, kan ṭhawng ko rih. Si lo maw? Kan duh dun saduh kan that, kan duh dun kan cawlcang. Hihi Bawipa nih nangmah le keimah ralrin a kan pek. Bawipa nih ralrin a kan pek. Vawlei cungah hin a ti. A ti minung hi ahohmanh a thi lo dingmi kan um lo i kan thih ni caan zong kha hngalh kho lo e ti. Phungchimtu ngan pariat a hme pariatnak ah ahohmanh thi lo an um kho lai lo. An thih ni zong khan thawn kho pek fawn lai lo ti. Cu vanchiatnak nih cun rap nih awhmi va bantuk, sur nih a khuhmi nga bantukin cikhat lo te an nunnak kha a dih khomi si ee ti. Kha zei bantuk zawtnak in khoika hmun ah Salomo zeitik ah timi kha ahohmanh an hngal kho lo ti. Cu an hngalh khawh lo bantukin rap nih awhmi va sur nih a khuhmi nga nga bantukin cu thihnak nih cun vanchiatnak nih cun ruah lo pin na cung ka cung an tlak khawh vemi ka si ko ee ti. Fale hna, tuzan caan ah hin mu ka dam ko, ka ṭhawng ko, cu bantuk cu kha bang te hlah mu. Atu ah hin cu thihnak nih cun na cung an tlak khawhmi a si. Minung kan cungah hin kan tuah dingmi kan nun chungah hin cu Khrih hrin ṭhannak, thlarau hin ṭhannak kan co khawhnak hnga ding ahcun Pathian duhnak tu a biapi bikmi si. Pathian duhnak cu zeidah a si? A fapa zumh kha si ko. Hi vawlei nangmah le keimah hi a kan dawt tuk caah a fapa neihchun te kha kan pek. Cucaah a fapa a zummi paohpaoh cu an thi ti lai lo ti. Cu Pathian nih a duh bikmi, Pathian nih a kan fialmi, Pathian nih atu tiang a kan hngah pengmi, a dawtnak aw nem in a kan auh hnawhchan cu hi ka fapa ka pekmi te hi cohlang ve cang hna seh. Hi ka fapa te an ca nunnak a pekmi, hi ka fapa te an ca ka pekmi na hi cohlang ve cang hna seh law, zum ve cang hna seh law ti hi a duh bikmi a si. Vawlei cungah Pachi a thiam bikmi, vawlei cungah hlaphuah hlaṭial a thiam bikmi Krista Rondex timi nu hi cancer zawtnak in a thi ve ti si. Cu a thih le ca a ṭial tangmi cu zeitindah a ṭial? Ka motor ka kei ah hin a ti. Motor a chuak thar model ṭha ṭha mu. A chuak thar model ṭha ṭha tampi hi ka motor ka kei hin an khat ko ee a ti. Sihmanhsehlaw nihin ni ahcun a ti, kha ka motor kar kaih chung ummi motor ṭha ṭha hna kha pakhat hmanh kaa cit kho ti hna lo in sizung i an chiahmi zei ti si hurchiar ti sizung i an chiahmi minamnak ti lawnglawng khi kei cu kaa cit khawh cangmi a si ti. Ruat hmanh u. Vawlei cungah rum ah minthang bikmi, thla lei zong minthang bikmi, thiamnak lei zong minthang bikmi, pachi suai thiam bakmi, atu i motor ṭha ṭha ko motor parking an khat ko ti. Sinain kaa cit kho ti hna lo ee. Kaa citmi cu zei? Sizung ah mizaw namnak hurchiar lawng kaa cit cang ee ti. Ṭha te ngai hmanh. Cu lawng si lo zeitin a si? Ka inn ah khan ṭamhnak thilpuan ṭha ṭha ka nei ti. Angki ṭha ṭha, bawngbi ṭha ṭha, ka danh ṭha ṭha. Thil ṭha ṭha tampi ka nei, ka khaan chung ka bah tung hna ti. Mah kha ka pakhat mah kaa hruk kho ti lo i hruknak caan zong ka nei ti lo ee. Kai hrukmi cu zei a si? Sizung mizaw uniform pekmi, a rangmi silole a ṭialmi lawng hi kei cu kai hruk khawhmi si cang ee a ti. Siangpahrang inn bantukin a ṭhami inn, a ngan tukmi inn ka nei ko natein cuka inn ahcun keimah cu ka ṭhu dir kho ti lo, ka cawlcang kho ti lo, ka it zau kho ti lo i ka umnak cu zeidah a si? Sizung le sizung ihkhun te lawnglawng hi kei cu ka umnak le ka ihnak le ka cawlcanghnak si ko cang ee a ti. A chim duhmi cu a motorka vialte, a thilpuan vialte, a inn ṭha vialte hna kha zeihmanh santlai lo an si cang ee a ti. Vawleicung hotel minthang ṭha bikbikmi le vawleicung khuazakip minthang minṭha minthangmi khua ah hin kalnak an timi poah hin ka kal lonak um lo ti. Cuka um cun nuam tein ka tlong i nuam taktak five star hotel hna rawl ka ei, ka ṭhu, ka dir, ka cawlcang tawnmi kha atu cu vawleicung khuaza ramkip cu chim ti loin sizung pakhat hnu pakhat in an ka ṭhial i a ti cu. Sizung pakhat hnu pakhat in an ka ṭhial i cu lawnglawng cu ka kal khawhnak a si ko. Ka sam ṭawlnak ding ah hin, ka lu ṭawlnak ding ah shampoo ṭha ṭha ka nei, si ṭha ṭha ka nei, sangkam hmanh ah sui bantukin a ṭhami sui sangkam tampi ka nei ee ti. Asinain atu ahcun zeiti sam ka nei ti lo ti. Cancer zawmi cu an lu kawng dih caw. Atu ahcun sam ka nei ti lo ee a ti. a ngaihchiat tuk ning mu zeitluk in dah hi a thi lai tiah a ṭial i a van timi cu bank ah phaisa tampi ka nei i bank ah phaisa tampi ka chiah i chaw le va tampi ka nei ko nain nihin ni ahcun ka ca zeihmanh sullam an nei ti lo. Nunnak a sunlawitertu cu a ti. Nunnak a rak nuam le a rak sunlawi ning cu Bawipa rak thangṭhat i Bawipa hmai ah lunglawmhnak bia chim i hawikom he i ni i hawikom he lungkhat tein ṭhut diri tlong len ti tluk khan a nuammi thil kha um lo ee. Cucu nunnak nih hin a sunglawi bikmi si ko. Ka hmailei lam ah hin kei nih ka hmuh khawhmi cu thihnak dah ti lo hi zeihmanh ka hmailei an um ti lo a ti. Zei ruangah kan ti si ahcun a timi cu te a tangah zei ruangah kan ti si ahcun Salm cauk nih a kan cawnpiak bantukin nunnak hi caan sau a nguh lo caah a si ee. Tha te ngai hmanh u. Zei ruang kan ti si ahcun Salm cauk nih a rak kan cawnpiak bantukin nunnak hi caan sau a nguh lo caah a si ee. Cu vialte ka sui ka ngun ka inn ka lo ka motor ka ka zeizong vialte kha nihin ni ahcun zeihmanh santlai lo an si a ti. Cucaah cun mihrut bantukin um ti hlah u mu. A zawt hnuah a lu kong dih hnuah horchia a ṭhut hnuah a thih lai tiah Bawipa nih a zaangfah i nunnak Khrih ah nunnak a hmuh thlarau lei i ram mithi a rak sinak kha a van i fiang i ka taksa i leidip ah kir ṭhan lai ti dah lio cu ruahchannak ka nei ti lo a ti. Cu lio ah cun Pathian sinah lawmhnak a va hmuh ṭhan tikah cun keimah bantukin nan nungak lio caan, nan tlanval lio caan, nan no lio caan, nan ṭhawn lio caan kha nan hman sual lai. Sei le chia chaw lo va hi nan na khon ve sual lai ee. Pathian ca tu khan nunnak rak hmang te u. Zei ruangah Hebrew chungah pei Pathian nih ca kan kuat cang kha. Minung hi ahohmanh thi lawng kan um kho lai lo i voikhat cu kan thi dih lai i kan thih hnu cun zeiti kha bia a kan ceih dih lai tiah pei Cathiang chungah kan hmuh ko kha. Cu ruang cun Paul zong nih pei Korin kuat nih a ngan panga hme pahranak ah zeitin dak ti? Sorry, a ngan pahra a hme panganak, a ngan panga a hme pahranak a si. Korin kuat nih a ngan panga hme pahranak ah zeitin a si? Kannih zong hi kan dihlak in Khrih hmai cun kan chuak te lai i kha Salomo kan thin kan lo lai tin ruat hlah u mu. Kan thih hnu ah hin kan dihlak in Khrih hmai kan chuak te lai i ti. Kan pum in kan nun chungah kan rak tuahmi a chia siseh, a ṭha siseh, kha kan tuah ning cio khan Pathian nih bia a kan ceih te lai ee. Kha ṭha te ka fale ngai hmanh u. Nihin ni kan nung kan cawl kan cang sawsawh le kan rian cio ah hin kan ri na tein hi nak nihin zeihmanh san a tlaih lo zia. Hi nih hin a ra lai dingmi kan nunnak ca zeihmanh ṭhathnem lo zia kha hika hmun ah hika nih a kan cah takmi a si. Khrih hmai kan chuak dih te lai. Kan dihlak in bia kan ceih te lai. Kan nun chungah kan tuahmi te hna kan ceih dih te lai. Kan ngakchiat lio lo bang ahcun mu pum lio hna hnok taktakmi bia hna a ruah pah lengmang mi hna khi TV an piah te hna lai ti si cu. Nan lang dih te lai ti si cu. Nan ningzak tuk la le mi hmai nan khap lo le hnu le nan ton nan ton la khan hell ram ah nan liam te lai ti na rak kan ti cu. Cuai ngan pi um lo ma kha cuai ngan pi khan an thlai hna la le nan ṭhatnak nih a lerh si ahcun vancung khua nan kai la. Nan sualnak nih lar a si hell ram nan tla la ti a rak kan cawnpiak ti. Mah ka cuai thlai si lo kha chim duhmi cu nangmah le kan tuah ning cio te khan bia kan ceih te lai. Kan hmai ah kaya zung ah bia kan ceih te lai. Na nun chungah na tuahmi vialte, a ṭha na tuahmi, a chia na tuahmi vialte kha Pathian nih bia an ceih te lai. Keimah cu biaceih kho ka si lo. Thawngṭha ka chim lio zong nan duh le capo zong sai ko, nan duh le ni ko, si lo ma? A duh le ngai ko, nan duh le ngai duh hlah, nan duh le va chuak ko, nan duh le ti zong kha ding ko, a poi lo. Mah ka cu keimah biaceih khotu zong ka si lo i biaceihtu ding zong ka si fawn lo. Sinain Pathian bia nih a kan cawnpiakmi kha kei cu a chimtu lo menmen lawng ka si. Ralrin dah an petu hna lawng ka si. Na nunnak hi sur nih a khuhmi nga bantuk, van rep nih awmi va bantukin ruah lopi caan chia caan kha na nunnak a tlak te tikah cun maw van law na ti te lai. Lazaruh le mirum pa kong kha na thei ko lo maw? Lazaruh le mirum pa kha mirum pa cu vawlei cung ah zei bantuk a duhmi angki poah a cawk khawh cu. A duh le Times Square zong a va cawk ko lai cu. A duh le khoika a paw timi paw ai cawk lo mi lo cu. A duhmi rawl thaw paw ai dih cu a nun chungah. Zei kum zeizat? Kum 60, kum 70, kum 80 te lawng a si. Lazaru cu a nun chungah angki zong a nei lo, bawngbi zong a nei lo, puan zun khat te lawng a nei i cu hmanh na rawlṭam te hal in uico nih a hmaan liah lamang i mirum pa cabuai ah a tlawtmi te lawng a va ei na tein anih cu kum 60, kum 70, kum 80 harsatnak a tuar nain zungzal a dong ti lomi nunnak a comi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Vawlei in caan sau na hmang lai lo. Vawlei caan sau na nuam lai lo. Vawlei hi caan sau na kalpi lai lo. Nihin ni kan u kan nau tampi hna hi aw ral an tuk ruang an thi ti lem duh hlah. Thih ni kha ho man ri khiah khawh si ti lo. Si lo maw? Ralkap kan tla lai i ral kan do lai kan thi te lai ti hngal na si lo dah ralkap tla duh lai. Si lo maw? Atu in kan nih cu kan ral kan do lo kan kan hong ko le Malaysia kan um rian kan tuan le American ah Kan um le Australia kan um le kan thi lai cu ruat hlah u. An thi ko hi. American zong tampi an thi ko hi. Malaysia zong thi ko hi. Nizan ti ni ah a nai bikmi ruak kuatnak kan va kal. Ruak kuatnak kan kal peng. Ka hal nai tu thla minung 40 ruak kan kuat an ti. Kawlram ah tuak man. Kan nih Hakha Thlantlang hi kan tlawm deuh hi Bawipa na kan zaangfah hi. Minung ruak 40 kan kuat an ti. Atu thla ni zeizat si? Ni 24 lawng si rih ti. Tu thla chung ruak 40 kan kuat i kan kuatmi lakah kum 42 upa cem si an ti. Tuak man u. Malaysia ka fale hna. Zingka tho ti lomi lawng te dawn si aw. Zarhkhat hrawng kan lu nikhat na hnih hrawng kan lu fak an ti le taman ka lin cu i cio sako an zang le unau ai zung rian tuan ti lo an ti le mah te khan sezung ah ampang sezung ah kel sezung ah kalang ah chongkat ah nikhat na hnih an um le an lungfim ti lo an holh kho ti lo le luklak oxygen an dot hna le thi ko kum 42 upa cem si ti tuak hmanh u ka fale hna atu na thi kho lo ding bantuk in ruat hlah u ka ṭhawng tuk te hlah u mu ka dam tuk te hlah u zu ding mi lawng thi tin ruat hlah u. Cucaah cun ka chim duhmi zeidah a si? Cu thihnak nih cun hohmanh a luat kho dingmi kan si lo. Sual man hi thihnak a luat khomi kan si lo ee. Cucaah kan caan hi a phan rih lo caah a si. Vawlei cung hlathlaitu hna nih an chimmi cu second thak tiah ringmi ah khin minung 1.8 kan chin ti cu. Minung pahnih kan tling dengmang. Phiat men kan tuak tikah minung pahnih dengmang kan si ti. Second thak tiah second pakhat ah minung pakhat le cheu kan thih si ahcun minute pakhat ah kan thi lai. Second pakhat ah minute 60 um i 60 in kar tuah. Second pakhat ah minung 96 kan thi. Sorry, minute pakhat ah minung 96 kan thi. Minute pakhat ah 96 kan thi si ahcun nazi pakhat ah second minute 60 um le nazi pakhat ah zeidah an thi lai? Minute pakhat ah 96 kan thi te nazi pakhat ah an thi lai? A tlawm bik thong ah la thong ruk kan lak an thi. Em a ngan pali a hme hlei li nak zeitindah ti? Nizan cu a liam cang ee ti. Thaizing cu a ra lai dingmi si kan hngal kho lo ee ti. Thaizing na zeidah chuahpi lai timi kan hngal lo. Cucaah na caah caan ṭha bik cu atu hi si ko ti. Bawipa na sunparnak co ko seh. Atu caan suimilam te hi na ca caan ṭha bik a si. Atu caan caan ṭha te hi Khrih thawngṭha biatak Pathian bia na ngaih khawhmi hi na ca caan ṭha bik a si. Atu hi Pathian bia na sinah phuan cuahmah um lio le hi Khrih khamhnak thawngṭha na sinah chimmi um cuahmah lio ah hin zei rel lo in um si ahcun na ca minute pakhat te tlai sual ahcun te astra hla kan nan thei ko lo maw? Nunnak tlang lawng ai citmi lawng te kan si. A caan seh pakhat kan luat cun kan nunnak kan khamh kho lai lo. Zeirel lo um hrimhrim hlah ko fal. Nan na pum cang a si ahcun Pathian biaknak nan rak chuah cang si ahcun Pathian thangṭhatnak nan rak ruah cang si ahcun zeihmanh ruat ti hlah. Phungchimtu ngan pal nga cu ti biakinn chung na kal tikah zeidah ka cawn lai ti lawng lawng va ruat ti. Cu lo cun na ca ṭih nung si men lai ti. Kha tampi kan chim man ti lo. Cucaah cun thaizing zeidah kan chuahpi lai kan hngal lo. Thaizing kong zeihmanh kan hngal lo si lo maw? Zan a luan dih cang. Atu caan te kan caan caan ṭha bik a si. A biapi bikmi na thlarau khamnak an dawtu Pathian nangmah ca nunnak a petu Fapa Jesuh Khrih tiah an petu na Pathian ca rianṭuan le khamnak ka tuan law na nu na pa an hringtu caah na thisen na u le nau caah cucu Khrih sin a rami dawtnak na neih lo cun na tuah kho fawn lai lo. Minung nih kan uar tukmi kan sam pudu palaza i nikhat chung kan va ṭhut hnawhmi kan i phiarmi an nak a sen a hring kan i thukmi hi niruk lawng dawh daih cu. Na tin a sen e dum e a hring e tian nungak pawl na thuk lengmang mi kha na li lawng dawh daih cu. Na li lawng a daih dingmi kan tin ca hmanh ah niruk lawng a daihmi kan sam ca hmanh ah nu pawl lawng ti hlah u pa pawl zong khi borin na khi sam zila van na tuk la van na hei ko khi. Salo maw na li lawng a daih dingmi kan tin le niruk lawng a daih dingmi kan sam ca hmanh ah shampoo e lotion e salo maw chun na tlak kan va ṭhu le salo maw caan kan pe huam cu ziah na zi pahnih chung thawngṭha ka chim nan ngaih huam lo nan cawl nan cang nan kut nan zo nan vah vai lem zungzal nunnak ca dawh ka chim cu niruk te lawng a daihmi na sam ca man na zingka pahran za le pali te na ṭhu ko cu cun caan kan pekmi kan i palh sual lai caan kan nei ti lo te kan kawlmi hi kan i palh sual lai kan zawhmi lam hi kan i palh sual lai cucaah a donghnak bik zeidah ka chim ka duh kan thih hnu ah a chia kan tuah siseh a ṭha kan tuah seh kan tuah ning tiang bia kan ceih te lai i kan kalnak ding lam pahnih lawng um zungzal thihnak le zungzal nunnak a si cu zungzal thihnak le zungzal nunnak ding kan kalnak ding lam cu nihin ni ah na nun chungah na tuah ning te hin na zun te dingmi a si Cucaah cun cu thihnak nih cun zeitik ah dah na thih lai, khoika hmun ah dah na thih lai, zei bantuk dah na thih lai ti kha Pathian a chim a kan duh lo caah ralring te nung ding a kan duh. Ka duhnak a tuahmi Fapa Jesuh Khrih nan ca ka pek, nan ca vailam cung a thi cang, ka ca zeidah nan tuah ve lai. Cucu Pathian nih tuzan caan ah kan halmi si. Tuzan caan ah nangmah le keimah zong nihin ah ngaihchiatnak kan hrawm bantukin thaizing kip tu ah maw zeitik ah maw kan hngal lo. Vawlei nunnak he a liam dingmi lawngte kan si. Kan hmailei ah a techia bikmi kan hmuh khawh bikmi cu mi zei paoh nih kan chim khawhmi cu kan thi te lai, ni khat khat cu kan thi te lai ti kha a si ko. Cucu kan nunnak lamtluan ah a techia bikmi si. Motor ka nei te lai, ram thumnak ka kal te lai, angki ṭha ṭha, inn ṭha ṭha ka sak te lai timi ruahchannak ca cun kan thi bak te lai timi tluk in a techiami um lo. Cucaah tuzan caan ah nan theih lengmangmi chungin, nan ngeih lengmangmi chungin a thar tein van thei ṭhan rih hna usih law, a thar tein van ruat ṭhan rih hna usih law ti kha tuzan caan ah ka duhmi si. Pathian bia kan theihmi, kan ngeihmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.